Manipur gamsunga nam mite ho dinmun hi lunggil a ingaito a, athoh nau ivet teng le, achondan le ahinauvin, apoh jou lou nau tampi jong hi mudoh thei in akilang jin, inam sung u hi ichondan u, ithilbol dan uva kona jong thil tampi hi mudoh thei in aum ji tan ahi kasopite ho, kanam mipite ho. Gal tampi neiya hindan chondan khel theilou te nam ibang jeng uvin. Tuni chan a hi khamna thei, mi sumang thei, muchi tute i um jing nalai uvin. Nampin ijat in mitlhi longin taona mang jong leu hen, pummei choiya gal manchah phatah a choi ho sanga chu, mihem hinkho sumang thei sumkol veite chunga hin Pathen lungdam ponte ti iseidoh nom ahi. Pummei sanga thal hat jo, muchi phalou tuten ingah masang seuva hin, koima thudih, thutah lamdih in jona kinei ponte ti hi iseidoh nom ahi. Mihem lhom jongle kidih a galtheng ibol tenga hile, galtheng bolten jolal aneilou ahi. Tunin Kuki ahiloule Zo nam mipiten, miten itaonau chung Pathen in sang hen lang, gal jona kichang hen itiu leu eiho hi amasapen a ikisuhtheng masat diu ahi. Tulai a hin gal ibol uvin, gal jona ding Pathen, Pathen tin taona iman, ahoubung ten taona iman, an ngol taona ibol, nampi taona jat chom chom ibol uvin. Ahivanga tulanga hi akisei sei chim jong umtan, kamudoh dan khat le ivetdoh dan, vet dan khat ahilouva le igamsung dinmun hi gal jona ding kiti hi hatao hat val jong ahipon, amasapen a eima hi idih hinam, Pathen cha dihtah hinam ti ikikhol masat jeh lou jeh uva joh hi gal jong hi ijo theilou hitam ti jong hi gel thei khopset ahitan ahi. Pathen in gal chu jou hen, second khat jeng cha jong eijosah jeng thei ahi, amavang Pathen chun alunglhai louna miho koma imacha abol nomlou ahi ti joh hi akilang tan. Pathen lunglhai louna a hi i um u tase ho hi. Pathen in eipeh u igam ilou u, muchi itu ji ho theng hinam ti jong hi ivet diu ahi. Inmun sumkol iveina ho theng chet hinam, ikikhol phat u phat ahitan ahi. Pathen phattheiboh chang thei mong mong ihiu hinam, ngailut ka nam insung mite, tuni kha hin pummei choiya galsat ho sanga Pathen in eipeh u gam le go muchi phalou tu ho jeh a hi hinkho tampi ichan jing diu ham. Meitei gal ilelnau hi ipi plantation a kichai ihiuvem. Tuni chan a ilamkai ho gal hangsan louna, muchi phalou, inmun loumun a sumkol vei jing ihi nalai u ham. Nam mipite eima insung cheh in tuni khon kikhol phau te. An ngol a nam mipite mitlhi longa taona guilhun sah theilou insung mi nahi khah le chun vangset chungnung nahi ding ahi. Sumkol thenglou veiya gal manchah khol a inchen nampi sem sanga chun kidihna le kitahna neiya nampi kongtol nam ngailu mi khat hung pengdoh jongle Kuki Zo nampi hi mangthah tapontin, nam mite tunia hin ikigel phat diu ahi. Nampi mitlhi longa taona hi nam lamkai nahi ham, ahilou le nam khat hina a kidihtah inchen louchen sem louva Pathen deilam sumkol veilou nahi khah le nampi taona mitlhi hi nachunga aga lhung ding ahi. Tunin nampi taona namui, ken jong kamui, ahinla aga sosah ding nang seh kei seh ihi bouvin ahi. Meitei muthip jou le nal sei hat sanga sangjo Kuki Zo ho sumkol veina thenglou hi Pathen a dinga khohsah ichan lelnau lenpen hung hi teitei dingin aumtan. Thutah dinpi nam mite chun abol atoh atham jouseu tia theng ding ahi. Tunia nabol natoh jouse hi media dampi thei, hinpi thei hinam, kikhol phat diu ahi. Tunia Pathen in napeh gam lei jouse hi nangailut dihtah ahile Pathen in gam muchi tu dia napeh kihinsona gam muchi thengsel a nang le namite, nagamsung, na insung kihinsona thei dinga muchi thengsel itu hinam ti hi ikigel phat phat u ahitan ahi. Gam le go, ahilouva le galmite a kona tuni kha hi ve leu chun itao jiu chu Pakai gal neijohsah. Ka namsung a thi mang kum um ving tauve Pathen. Separate administration eipeuvin. Adu ada gamtin isei u chu. Nam lamkai pha neipeuvin, ipi pha neipeuvin, ita itao u chu. Ahivanga tuni kha hi thil umdan ho hi kaven kangaito ahinle, Mi dinga tao lou ding, eima dinga joh itao diu phat joh alhung tan. Eiho a kikhol phat lou, eiho a kisem phat lou, eiho a kona thenna, eiho a kona Pathen lunglam ito lou jeh uva joh hi, igal u hi khohse cheh cheh a, idei bang uva hi thil hi kichang lou joh hitam ti hi lunggil a gel thei khopset ahi. Muchi phalou, business phalou, numei a ijon uva, sum phalou, sum neh guh chah uva ibol uva, ilung u theng lou. Ahivanga chu Pathen koma Pakai itia nam gal nei josah uvin, idei ithum chu. Eima kikhol masa louva, idei ngai ithum chu iti Pathen lunglhai mong mong ding ham? Pathen lunglhaina um ding, chuteng tah idei le ingai chu thum joh ding hi Pathen lunglam hiding dan ahin, tulang hi ive uvin ile hitobang chu ium talou jeh uvin itaonau jong hi amohse ahi jitai. Hiche jeh in nam mite ho tuni kho in gal hi jou inge tile eima khut a joh kingap ahi. Eiho amasapen ikisuh dih masat diu, thenna hinkho lhagao le tahsa a inei masat teng uva le Pathen in amite chunga chu lunglhai intin, gal jong sat sat ngailou, genthei tah a thi a idei ngai jong mu teitei ngailou, Pathen lunglhai ahi tengle nomtah a baichekhen a thil jong imu thei u ahi ti chu iseidoh nom uvin ahi. Gal chu pumsat lou ding katina ahipoi. Pathen phat dan chu kaga sim ahi, isim u ahi. Kuki Thadou chat chom chom a ikiboi uva, Pathen ihetphah talou. Ju le sa a ikiboi uva, Pathen ihetphah talou. Sum le numei a iboi uva, houin kai phat hetphah talou. Ilungtit kum kum le iga tao u. Chuchu iti Pathen lunglhai ding mong ham? Pathen lunglhai lou ahi. Kuki le Zo jat chom chom a ikiboi nau jong hi igamsung natna khat ahi. Kuki kiti chu Meitei aching athem hon jong ahetchen ahi. Social media lunghan mana anop nop sei ho jong hi tahsan ding umlou ahi. Kinelna ding umlou ahi. Kuki idindetna le imacha aboina umlou ahi. Imacha helou lamkai lou ding, lamkai jeh a jong boi jong ihi jiuvin, sum le power dei ho kilhepsah sah jiu, thudih sei ngam, ahilouva thudih thutah dinpi ngam ho sanga jou le nal sei tahsan khangthah tampi ium tah jeh uva hitobang boina jong hi sohdoh ji hi ahi. Thudih nasei ngam lou jongle adih sei ho beh tosot ji het ding ahi. Pathen houten jou le nal a ikivaihom jeh uva tuni chana hi boina ito jiu ahi. Kuki chate hi tuni kha ikhahdoh phat u ahitai. Kuki, Meitei, Naga chu record umsa khat le ni in lunghan mana social media anop nop sei jongle thupi tah gel lou ding ahi. Kuki dindetpi ngamlou, sumdu khat le ni lunghol lamkai jeh a boi, sumdu ho jeh a igamsung u hi chohnoh a umlo jeh hin, tu chunga hi ikhahdoh lou uva le akichai chu ihi tauvin ahi. Mihem khantou kitet laiya eiho lamkai lou ding, imacha helou lamkai a igel u. Na, hiti ho pua ikiboi uva, kinelna lou ding pua ikiboi u, ikinel u. Nam johdoh thei bep kiti chu pohnat umtah ihiuvin, jachat umtah jong kiding ahi. Nam sunga hi kihatsah chu nam ngailu ahipon. Asopi that ngam chu leiset a kila um pen ahi. Meitei Biren jeh a tuni chana boi ihiuve. Biren chunga action lah ding sei ngamlou group ho ikilhepsah sah sah jiu hi iboinau jong hung hithei e ti hi lamkai hon aseina a kona ijah u khat jong chu ahi. Mipi hi ingol sot uva le mi nuisat ichan diu. Kum thum val Kuki volunteer ho sun le jan duty apoh jeh uva igam u bit ahin, sumdu government kap ngamlou in volunteer suhmang ding jong hi iboipi kit nalai u chu ikhantou lou dan chu. Ahung minthang mama Cockroach Party ikiti a le hin kimoh hat jing ding hilou ahi. Thudih isei ngam ngai u ahi. Ahilou jongle, ahung minthang Gen Z kiti ho, amaho banga ikiminputna gal kijou ding hilou ahi. Thudih thutah dinpi ngai joh ahi. Kuki chate khang uti. Pohnat aum val tan. Galmi kapna lou dinga hi, thal le hem le thal ho jong hi, mo ap ding ahin, pamai val, kimang val ding ahi. Hiche jeh a hin tuni kho hin, igam le inam sunga hin, gal kap thei kap utin. Taona mang thei mang utin, akap thei kap utin. Sum pudoh thei pudoh utin, lampi sem thei sem utin, in le lou sa thei sa utin, gamsunga pahcha thingphung tu thei tu utin, houbung sem tup thei sem tup utin, Hospital sem thei in sem u tin, hiti chun um leu khantouna hung um in tin, abeh abeh a imopoh nau chu lolhin tah le ikingansei nau chu akitup thei pen a ibol teng uva le, igamsung chu nang le kei jeh a hung jem hoi ding, hung hoi ding. Hiche chu ahibouvin ahi. Hiche jeh a hin igal u inei lai uva, gal jona dinga itao nau hi amasapen eiho ikisuhdih masat u ngai igam u. Nangma nanatoh, nathilbol, nathusei hi adih a athen teng ahile, nataona Pathen asan bep ding. Eima ho dihlouva Pathen lunglhai lou, alunglhai lou kah a adei, idei ingai kithum be kiti chu lunghan um ahi, kinoisena ahi. Pathen in neinoise ve ati ahi. Hiche jeh a hi gam le nam gal ikapna uva hi eiho amasapen a ikisuhdih diu apoimoi ti hi nam mipite pha ding ham tia iseidoh u hintin, igamsung Pathen in eivengbit jing tauhen, khantouna eipe jing tauhen.